Assigiinnanngorpat kiammita nalunngilai aajuku juullernissaanut ullut sinneruttut. Qassimi taavalu? Haluu, meeqqat. Ullumikkut kinamita ila erinarsussua. Ii, taava erinat nutaaraasi tassa sanasussaavarput. Tatakka Tonti iseqatigissavara, qamunga kasuttussuugut. Takulaariartigu ullumikkut kinaanersoq, ullumikkut kina ulloriaanersoq. Takuammagassaq. Sangana. Haluu, kinaana? Paarma. Paarma, hej. Erinarsoqatigiartorpatsigit, Tatakka Tontilu. Isersinnaavunga? Ai, qujan. Paarma, tassa Atatakka Tontip ammartagaliaanut, Atatakka Tontip erinaataani ammartagaani ilaarusunnikuugavit, taava tassa ornippatsigit erinarsuummik sanaqatigiartorlutit. Ila pissanganaq sunamita erinarsuuneq naammassissavarput. Erinarsorneq nuannaraajuk? Qilanaarnaq. Taava, qassinik immaqa ukioqarpit? 7. 7. Taava qassit klassiuit? 2. B. 2. B. Qatannguteqarpit? Aa. Taava juulleriartornerani qanoq piareersartarpisi? Juullileraangat anaanakkut piareersartarput. Soorlu sunik? Arlaannik imaattumillu. Nerrivioqaliakkusussarlugu. Aa. Aamma arlaannik sanasarpisi? Soorlu kaangeeqqat imaluunniit arlaat? Ima, qangama sanavugut kaageeraasussuani ima taanna nungoreerami. Nungoreeramik? Aa, immaqa sanaqqissuusi? Arlaannimi pinnersaatinik sanasarpisi qiortaallusi imaluunniit? Atuarfimmi sanasarpunga. Aa. Aamma tunissutissaarnik sanasarpit? Soorlu sunik sanasarnikuuit? Pappiliansitartaarluni imaluunniit tusaakka imaattorlugit. Aa. Aamma mersorlusi? Qanoq kusanaq. Tatakka Tonti ila Paarma pikkorik. Ia, taava titartagannguit, titartaanikuuvutit ila. Takulaariartigu aamma kusanaq. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk suunuku titartarsimagitit? Orpiillu imaat paartakkallu Nissiararujuk immaqa aat. Immaqa inequnaq. Orpik kusanaq, unamiuna suna? Poortugarujussuaq. Aa, ees. Immaqa sila nuannerpasik. Sumiittusiuna, sumiittoruna? Silami aat. Torrak. Taava immaqa aallartinnersinnaavugut. Qanormita ila oqaasertalissavarput erinaq taanna. Taalla una titartagannguit malinniarsarigutsigu. Erinaa imaattoq sallaattunnguaq arriitsoq. Sumut tunngatikkusussinnaaviuk soorlu suna aallaqqaasiutigisinnaavarput uani qalipakkarni takusinnaasarput? Immaqa orpik. Orpik. Orpik kusanaq. Sunik-una pinnersaatilik? Erfalasunillu imaat. Aa, erfalasukujannik. Taamatut imaattortussaavoq. taanna qanormita oqaasertalersinnaavarput orpik, oqarputit ilaa orpik. Orpiliannguaq. Orpiliannguaq susoq immaqa. Isa, kusanartarpoq. Taanna. Orpiliannguaq. Kusanartunnguaq. Immaqa taamanna. Aa. Imaluunniit inequnartunnguaq. Arlaat soorlu? Inequnartunnguaq. Aa. Allalerpara. Orpiliannguaq. Taava. Nangeqqikkutsigu qanormita oqaasertalersinnaavarput aamma. Ila qanortoruna. Qorsooqqilluni? Qorsooqqilluni? Aa. Qorsooqqilluni. Taanna. Taanna. Orpiliannguaq, inequnartunnguaq, qorsooqqilluni, kusanarluni. Ila. Torrak, yes. Torrak. Atatakka taanna taama nuannaarpasippa. Taava. Kimiffa. Taava. Nangeqqilaarutsigu. Suna massakkut eqqaasinnaavarput? Qalipakkarniittoq. Suna qalipakkarneq aamma ersippa? Nissi. Nissiaq. Isa. Nissiaq. Qanortoruna? Nissiarannguaq. Sulaartoq. Nissiarannguaq susoq? Aa, sinngortunnguaq. Aa, yes, uluaappaluttut. Nissiarannguaq, sinngortunnguaq. Aa. Taava aamma susoq? Poortukkeqqaani. Aa, poortukkeqqaani. Aa. Misilissuarput arlaannik poortukkanut tunngasumik. Taava nissiarannguaq, sinngortunnguaq. Eqqaaniipput poortugarpassuit. Aa, ai. Taava. Sila nuanneqaaq ullugissaat qaamaqalutik amerlaqalutik. Ima taamatut. Ila. Ilannguakkalu sussuisi? Nuannaassuugut, aat. Yes, taava. Juulli nallerma nuanneqaanga ilannguakkalu nuannaassuugut. Aat, taava ila. Torrak. Taava suna massakkut oqaluttuarilaarsinnaavarput. Suna juullimi aamma nuannertarpa, uani aamma takusinnaasarput. Aputit ima. Susu? Aputit nakkaasut. Nå, aputit nakkaasut ilumut. Immaqa imatut oqarutta, ila tatakataanti. Aputinnguit nakkarusartunnguit. Aat, ila. Naammasserpasipparput. Erinarsoriaannanngorpoq atatakataanti. Erinarsoriartussavarput. Imaattoq immiussisarfimmut. Aat. Ila. Ingerlasa aat. Immiussiartorta. Ila. Yes. Bye. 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 Aamma. Ataata Katernik tunniussissaqalaarpoq. Tammaviup tassa. Sunaana? Paanga juulli. Ataata Katernik. Ila, torrak. Ii, Ataata Katernik suliassaq sanasimavoq tammaviup tassa. Juullikkunni immaqa nivinngarumaarpiuk? Yes. Taava. Immiussiartorpugut. Aat. Yes. Ingerlavugut. Qilanaarnaq. Orpiliaq.